Ossa. Kus ma selle kurgiverni sinna vahele saaksin? Seda me veel ei tea, et me alles siin õpime taimeks. Okei. Me tahame siis kingitus teha. Kuna me tahame ise saada rohkem teada herbaariumi taimedest. Just. Ja et paljud Eesti noored teaksid, kui liigirikas tegelikult Eesti on. Ja me tulime botaanika aeda, sest siin on üli suur valik, mis nagu kõiki Eesti taime liike. Ja siin saab võrrelda Eesti taime liike troopilistega. Sellepärast me tahamegi võita. Eestlased on juba vanast ajast olnud puukallistajad. Ja nagu näha, ei ole see muutunud. Troopikas ei küll palju soojan kui siin. Jaa. Aga me kannatame ära. Me oleme tugevad Eesti naised, nagu meie enda loodus. Kannatame ära! Kõik kannatame ära!